Video yetu lero tunisana mene tingamonelere ma TikTok videos ukuri kupanga zinthu zina monga ngati kumacheza ndi anthu pa WhatsApp, mina kuyankha ma messages ukuri kuonera ma videos pa TikTok. Kasina pange follow, tipange follow. Ndipo masala nthawi, tiyambe. Yamwe isanzo video ndi ndio mango gwira pa screen pali ponse kungohodapo kwa maseconds ochepa mpaka napabwerese izi kenako izi ungozikankhira uku ndikupanga pale kuti picture in picture kenako panga turn on kenako ungopanga on utha kumapanga chilichonse chimene ukufuna ndikuti uku ukuonera clip iyo utha kupita ku ma messages zili ndiwo ataipa chilichonse ukuonera basi kupanga kwake kumeneko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osaiwala kupanga follow.